Mina Kapral Maasik liitusin kaitseväega aastal 2012, sealt edasi liikusin 2014 aastal Scoutspataljoni ja liitusin sellepärast, et anda riigikaitsesse oma panus. Minu esimene missioon on siin samas Liibanonis. Ettekujutus oli mul olemas, mis siin toimub, mis siin tehakse, et eelnevad mehed on sellest palju rääkinud. Minu peamised tegevused siin Liibanonis on patrullida Iisraeli ja Liibanoni sinisel joonel, mehitada poste ja käia market walkidel. Kohalikud inimesed üldjuhul suhteliselt viisakad, eriti väiksed lapsed, kellele meeldib kohasti lehvitada. Kodus ootavad mind pere, lähedased ja tuttavad ja suhtlen nendega peigapäevaselt. Sinilile kandmisega näitame riigile, rahvale, kui olulised on veteranid meie jaoks. Kanname sinilille, anname au!